Štekao sam kintu da uzmem nove lagze, sparkirao sam sesa pa me oterale gazde. Keva neće kuva jer sam slomio dve vazne. U stondu puštao sam repere na trake, ka i topla kona cepa funky niga dakta. Otpala mi kasta na basketu sa lakta, dižem se na noge i izlazim iz šahta. Svuda teče krv, original crnja takav. Doneo sam sataru, krenuo da kasapim, ali ko za kurac, propali nam rasadi. Pagam žutre kilo, straight prva liga tasovi. Palija na levo nike, kakvi su tu zastoji. Interventni redovi i kordoni masovni. Murija u čizmama, pa se tresu patosi. Kada nema keša, sa blanci mora naprosi. Jebene devučine, motherfucking štakori. Diktatura tripova, Riddler kila rima. Smotao sam spravu pa se ne vidim od ima. Samo još dva cima, onda sledi komatoza. Nitno kad ne voza u lirici zastaje proza. Respirativnim putem inhaliram dipota. Puno razna sranja pa uspeo da skontam. Striju v blanc, smotam epiteti krase reči. Ukvarenost uma, samo dobra sprava leči. Ko je podhed veći, dubina ego tripa. Napravljene prani zubi, stiže krc ekipa. Tri prsla tipa, stvarno ne znaš ko je luđi. Uđi u moj svet, bit ćeš samo kući. Nasumično ili lično, stihovi se slažu. Crew broj 1, molim sad za pažnju. Odbijen ko rikošet, prko sinat, moja volja. Rima sama svoje kaže, zahtjeva su od svih bolja. Demona, elfova, mičita patuljaka. Responsible za propast rasada, za ostale mine, zlorase, nezaštite maske, vojni otrovi, strahoviti holokost, umiranje smrti, jahač apokalipse. Nevolje su stisle, listaju se nepotrebni ljudi, u drilu im se spomenici, lažni proroci, veštice, vorloci i goblini. Vijaju nas, progore nas jame, klanje sranje nestali, ekonomski planovi, organizacije, politika, gomila klika, uslužni telefoni na narodamovi. Tinejdžeri u Evropi, evo i kod nas mercovi, bimeri, blinkovi, bumšiluku kod vas. Nematerijalne pare kruže, ljudi lete visoko, ko leti visoko, Boga ubode u oko, spusti diboko. Plemenske organizacije vlada, vampir, sisanje krvi, izdurivanje svega i svačega. Mladež drogu jede kao da su trice, kućine mi treba da palim ja blanta, trema, zidovi visoki, poneki je tunel, ali iz nas čuvaju prodane uniforme, rađaju nasilja, oklopna vozila, nervoza, istančan ukus, bez izmene plata. Ovo je geto Evrope, ovo je kraj sveta, ali ne govorimo ko će da nas shvati. Treba se boriti krim, stvoriti otvoriti pasti, ali se nastaviti boriti.